idem grovat drvo. Bravo. So smart. Šta radite vi tamo? Skočio u lavu. So smart. Jo, jeste vi dosadni, je. Gle ovo, ajde vidi, pokaži Marino. Vidi. Ne Vidi to kvare. prestanite se tako zezat, čovječe. Ajoj, ne. Ven, doći vi što sam dobio vani. Joj, ne. Majka boste fast. What the hell? No, no. Čekaj, šta imaju 3 kapacitora? Koji? Sada sam samo uništio ga jednom udarcu. Vito, dođi. Dođi. Da, imaju taj mod. Dođi tu. Slušaj, reći ti plan. Nemoj me ubijat. Dobro. Ne, radiš pogrešno. Zašto pišeš da? Ljudi! A-o. Ne! A-o. Fuck. Di lava? Tu je. Ne stavio nazad, stvarno. Ajde, stavio ja sad Vito. Ja ću se. Promašio je. Da, no shit, Kao da nisi dugo igrao Minecraft. Ono, Pjesma je, odmah pjesma uz to. Vito, Znam, izgubio sam sve. pusti meni sad lavu, ja ću... imam torč. Muha. Stavi ovdje kako je, baš mi briga. Ovdje je Infinite Water Source kog sam skužio. Prvo si morao staviti. Ne! Daj prvo Infinite Water Source tamo, daj. Ne, bilo su 2 baketa, sad je 1. Ja imam jedan. Napravite... Okej. Napravite Infinite Water Source, jer to će vam pomoći. Ajde, Vito, ti donesi. Pravi bater. Nemoj mene ubiti, imam freaking saplinge! Evo, uđi u vodu. Imam pol srca. Koji vam rak bio na kraju? We have saplings. Ajde sam stvarno! Zašto si, daj drugi bucket u water. Ja imam bucket, ali nemam... Napravite prvo cobblestone generator, pusti sad to. Ajde, idemo napraviti cobblestone generator. Ok, ovako ćemo. Samo sam Vidi. to gledao, ono, baš je bilo briga. Ven, stavi tu lavu. Vidi, Ovu rupu. gledaj. Ovo sad. Neće, daj ne boj, daj, makni to i stavi tu. Bože. Sad stvarno, vi se dosadno još kako. Ne, makni. Sad... Ne, nije, bilo je ostalo. I need to go and chop some woods. Really, nigga, really. A uzmi sjekiru pa razbi. Nemam sjekiru! Pravi sjekiru.
bitch. Wow. Bitch. Dobar, tebi sjekira. To nije sjekira, je Kako tako. to radi? Dok čopa bro. Trčim u krug tako da mi ovaj ne drži. Lako, Vito je lako dobro. Vito je lako dobro. Šta je ovo? Šta? Šta imam tu? Ko je ovo? Vod- to je Vrag, ko je vodka. ovo vrag? Pred To je glavom. lapaće. To su sici. Nisam svici, to je kerot. To su sici od kerota. Čudan sici. Apple. Oh! Oj bože, što te Vito? Znaš što kašlju na mikrofon? Mare, odi van. Oh! Fuck! Ok, pokušaj. Što se prepo? Ne, nisam skušao šta je ovo dok nisam pokušao. What happened? Slav. Ti džubr. Kako Vito reagira, ti džubre? Možda. This is the safest cobblestone generator. Bog! Aj, fakat. Zašto? Šta je? Idem expandat platform. Malim pickaxe mora ići tebi zato što ne vjerujem ovom tipu ništa. Wow. Wow, really, you did good. Well, now that's interesting. Da, jesmo. Moram... Ja mogu napraviti stone pickaxe. Wow. Čekaj, majnam. Hi! Stvarno. Marim. Hi. I am the Damn. cobblestone generator monster. Vito, come to the cobble generator. Hi! You that's stupid. To je Hi! Sve really, dogodio. really nigga. Ven? Hi! Hoćete to jaje? Od krave koja ima gljive. I to si dobro rekao što je najgore od svega. Jaje. Hm? Kako se dobije jaje krave koje ima gljive? Mar čekaš, znači imaš kravu koja ima gljive i onda čekaš da snese jaje. Tako. Bro, ne mogu ti pomoć, jer... It was hell down there. Ti se nađe krava koja nese Ko gljive. crka možda? Ja. Na mjestu gdje žive krave koje imaju. Kako si se zgličao? Znaš kako ti ja mogu kako ti ne možeš nosit, je tako? Šta? Mogu dobiti jedan dirt. Ajmo mi jedan dirt. Gdje je Marin? Mogu dobiti drugi dirt. Marin je umro. Mogu dobiti jedan dirt. Da. Dirt, ne cobblestone. Marin, imaš jedan dirt. Ne. Gdje je? O, evo ga. Mogu Pogoj jedan gore, dirt. pogoj gore. Really? Good. Mogu dobiti jedan dirt. Da. Pa taj niti. Rajdaj mene. Rajdaj mene. Daj, ajde, ubit ćeš me. Au. Dobije se tako jaje od krave Da koja ima dobio. gljive. Da dobio. Nego, skupiš gljive, nađeš kravu i staviš na kravu. Ne.